Raj, paradiso, Eden. Miałech ci kejsik srogo freunda porozprawiać się decko ze jednym starym już kapelunkiem. Jechaliśmy łoba jednym cugiem, w jednym kupeju, on do Częstochowy, a ja do Warszawy. Beraliśmy się tak wo wszystkim i w Langłopsińcu, a że ślazło ci nam wszystko na Adama, Ewa i raj. I tego ci dioska Lucypera. Do dzisiaj się godo, co tam abo kaj indzi, to jest richtyczny raj na świecie. Mnie się też już nie rozdało, i że jest w tym raju, ale nie skorzy człowiek się ocucił, kolejniejszej baby i nas musiał się do swojej chałupy przykludzić. I my tak za tym kapelonkiem chybnie rozprawiali, młocili my te same prywa co zawsze, przyszedł na te idy, co by temu kapelonkowi powiedzieć cosik, co mnie już dość od dosich poruch lot tropi i po palicy się kiebzi i metro. Cosik mi się zdo, i że ze tym wyciepnięciem, wyżenięciem Adama i Ewy ze tego raju to ci nie było tak ein ganz einfach, jak to kapelunki, klosztorne panny inne tam na Katimusie godają, duplikują. Zdziepko się ten księżoczek na polu, krapka się, by szperował bali miało, fuknął z jego by święto Michał dziobła. No, ale i że my byli przy tych dziobłach, to mu też Zarocki odmówił, że to chyba jest niemożebne i nie obstoi się jak woda w miechu, co by tam w tym gryfnym pumbuczkowym paradizie, w tym raju mógł się Lucyper blank einfach po tym raju łamzić, przetwierać się belechaj między tymi stromami, między tymi wszystkimi krzykownymi krzami i jeszcze ku temu zbańtużyć, przepszyć całką ludzkość do srogiego grzechu. Co by ten wiosek miał ci taki przy tym naszym pomboczku laufpas, ludzie? A bodej to, grzech w raju, Lucyper też tam. Przeca już chobino ze tych dwóch gruntów ten sołki raj musiałby ustać być rajem. Przeca to nie sztimuje, co by to był można jakiś ich tam limbus fatuorum, znaczy się jak to mądroki rządzą raj głupców, taki mianowany krój piekła. No gryfnieście to, panie Eugen, wy pokopili, by studierowali go dominato ten rewerendzioż. Gdyż pantno koncepcjo, szykowniście było nacono. Siedząc po niskich brzegach babilońskiej wody, a na piękne syjońskie wspominając grody, co tam inszego czynić, jedno płakać smutnie powiedziawszy po wierzbach, niepotrzebnie ludnie. Przegodą po jakiejś chwilce sztrofką Jana Kochanowskiego, ty mój kapelonek i Zarocki się jakoś tak wartko spamiętał i go docitkł mnie dalszy. Bo wiedzą oni, panie Eugen, to wszystko się chyba bandluje jeszcze od tego Adama i Ewy, kiedy tam w tym raju mocka napochali, ale też skuplowane to ci jest ze łacińskim mianem paradisus, kiedy jednako cychuje i raj, i ta nasza punka, te nasze polskie jabłko. Ja, przewielebny, ja to miarkuję, napoczynam tak opatrnie ze inkszej zajty, ale ze tego raju nie poradza się wykludzić. Wiedzą mi, ale oni, jeśli naisto w tym naszym chrześcijańskim raju, w tym paradizie, te maluśkie aniołki śpiewają też po łacinie i wyrobiają, chłodzą nikie wszystkie dziecka na ziemi, a zaś te srokrze, majorentne, skuli tego, co nie kurzą i pewnikiem nie słepią gorzoły, grzeszą też pragliwością, przepadzitością i ku tym jeszcze są one srogimi ze żrołoma, a? Nic bez dłuższego chwilka ten kapelunek mi nie odpowiedział i no wartko wylot ze kupeł, wypolu na Bahnsteig i choby na isto dziobła ujrzał, bośmy już endlich przyrajzowali do Częstochowy. I coś mi się zdo, i że on nie był tak do ostatka wierzący, bo by pewnikiem łostał i napocznuć by ci mnie nawracać, nie?
A mnie o tych małych najduchach, janiołkach i też tych majorentnych, srogich janiołach się wspomniało z kuli takiego jednego teatru, w którym obejrzałem kiedyś taki konsztyk i cyka Mangera, żydowskiego poety i pisarza pod mianem Księga Raju, czyli prawdziwe żywota opisanie Szmula aby Aberbo. Tak się ta sztuka mianowała. Ten konsztyk taki. Bojcy ta sztuka, ten konsztyk o takiej powiarce, kierogodo o tym, że każdy człowiek podwil się nie narodzi, nie oszkracuje gości w tym raju. Ale już ino mo się uplącnąć, mo wejść na ten najgryfniejszy ze światów, jeden janioł odkludzo go aż na ziemię, a tam dowo temu istnemu szkyrtka w kichol, co było wszystkim o tym gryfnistym, rajskim żywobyciu blank i do ostatka przepomniał. No i to by było o raju, a o sprawie Eugen Smioków.